Merhabalar arkadaşlar, Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle grip ve soğuk algınlığı için evde yapabileceğiniz harika bir tarifle geldim. Kendim ve çocuklarım için bunu mutlaka yapıyorum. Hemen ilaçlara, antibiyotiklere yönelmiyorum. Kısa sürede grip ve soğuk algınlığı şikayetinizden kurtulmuş oluyorsunuz. Kullandığım malzemeler hepimizin evinde olan malzemeler. Sizler de 5 dakikada bunu yapabilirsiniz. Tarifimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Kullandığım malzemeler: yarım yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı dut pekmezi, 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı karabiber, 1 adet limonun suyu. Öncelikle cezvemizin içerisine tereyağını koyalım ve eritelim. Eritmiş olduğumuz tereyağının içerisine malzemelerimizi sırayla boşaltalım. Öncelikle pekmezimizi boşalttım. Balımızı boşaltıyorum. Zencefili de ekliyorum. Son olarak karabiberimizi de ekledikten sonra tekrar ocağa alalım ve hafif kenarlardan fokurdayınca ocaktan alalım. Bir adet limonu içerisine sıkalım ve karıştıralım. Daha sonra küçük bir kavanoza hazırlamış olduğumuz malzemeyi boşaltalım. Sabah, öğlen, akşam birer tatlı kaşığı tüketebilirsiniz. Hatta aklınıza geldiği zaman, yani bunun özellikle sabah, öğlen, akşam olması şart değil. İstediğiniz zaman tüketebilirsiniz. Bunu çocuklarınızda da kullanın mutlaka. Gerçekten çok etkili, çok faydalı. Çocuklarınızda özellikle balgam problemi yaşıyorsanız mutlaka yapın. Çocuklarınızda bunu fark edeceksiniz hemen. Çok çabuk balgamını söküyor. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.